Sialal a hmaisa bik ah Falampi tundin salnak le kan mipi ṭuanvo timi thawi pehpar in thuonnak in run sim thei pei maw? Hello. Sisehlaw lungawinak tampi ka nei. Tuisun tuizan ah phunpi unau hitawk ih in rak zohkhawmtu, ṭan lakhawmtu nan zate parah ka lungawi zet. A pakhatnak ah tuiṭum ih Falam tundinnak thu thawi kan pehpar awknak thu thawi in malte ka run rel ta duhmi cu Falam khua ralhrang dawi suaknak dingah hin kan nu le kan pa Falam khua sungah ummi kan pi kan pu kan phunpi zate kan ṭantlangnak ihsin pi le pu ih ro sunglawi, nu le pa ih ro sunglawi kan thazaang hnei hmasa inn le lo thil le ri hmuahhmuah tanta ih Falam zalennak ding hrangah Falam khua sung mai inn le lo tanta ih a pe awtu Falam khua sung ummi zaten upatnak kan lo pe ih nanmah ih pek awknak ruangah Falam khua sung hiti kan laksuak theinak khal a si timi run sim ka duh. Ramleng hmun tintian um ṭanpinak hin, nasa zetin ṭanpinak ruang thazaang kan zaten kan miphun hmuahhmuah kan ṭantlangnak parah Pathian in in thei ih thluasuah in pek kan cosuakmi khal a si. Van ko ta Falam peng Falam tuiṭum MJ laksuaknak hin a fiang zetmi thil tampi karlakah pathum te run sim ta ka duh. A pakhatnak ah Pathian in kan hrang ih in pekmi, kan sunralmi, kan lei, kan ram, kan laksuaknak a si. Kanmah te rorel theinak, thurel theinak Pathian in sangka in on ding lamzin in peh vivo hram ding. Pahnihnak ah, Chin ram ah hin Kawlram ah seh, kan biakinn kan kawhhran hmuahhmuah underground church kan si. Ziang kan tuah zik khal le permit dil lo in anmah, Kawl pawl permit dil lo cun zianghman tuah thei lo dinhmun kan si. Curuang underground church a simi sin tu cu kan khua le kan ram a zalen takin kanmah te hallelujah ti au theinak khuan kan neihmi Pathian ih thangṭhatnak a si. A pathumnak ah Chin Falam mi kan sinak kan identity, Falam ih a suak lomi leilung tlun suak pawl tampi khal hin himi hin kan sinak, Falam kan sinak hi a run lailang suak zet ti hi, run sim ta ka duh. Ka run sim ta duhmi cu, a bet duhmi cu Falam tundin salnak, tho in tundin salnak thawn thu thawn pehpar aw in ti a si tikah, 1988 hnu hin kan khua le kan ram ah crusade zianghman zumnak lam, biaknak lam crusade camping khal tuah cu tundin awk thei nawn lo ih vansang mangbang kan khuapi, ti remrem thimthunak neihnak sung a thlen lai ah 1997 April thla thar ah khan Falam Social Welfare Society nunphung hohanak in fund, himi Nehemiah bung 2 cang 18 siarsan in tho in din sal uhsi timi topic te thawn Falam mino hmuahhmuah tongkhawm caan Mari ah thuzarhnak neih si in rak hruaitu bik ah Evangelist Cungnung tla Pathian hnenah in fehsan zo, amah in rak hruai cuti khan kawhhran zate komkhawm in a rak feh. Cumi in a feh betmi cu Falam khua sungah kawhhran zate kom awk thleidannak um lo in thla 4 sung Falam Baptist Church hnuai ah cikcin thlacamnak kawhhran zaten Falam zaten komkhawm thlacamnak kan nei ih Pathian hnen in fehsan zotu Reverend J. Ṭial Dum le tu American ram khuasatu Reverend Doctor Hrang Tin Lal in in rak kaihruai thla 4 sung Falam khua sung ṭhangphawknak ding rori ah khami 1997 in thla rak cam a si. Cucun tampi Falam ṭhathnemnak kan hmu tiin ka ruat. Cun leilung san a rung her vivo ih kum 2011 ah kan khua le kan ram ah um thei nawn lo kan vaivuan ih leilung tlun hmun tintian ah a suk a so ah neihmi nei lo in ziang ka si ti kha a ṭong aan thei lo mangbang kan um zet lai ah kum 2011 May thla ah American ram Washington DC ihsin tho in din sal uhsi timi thutlangpi thawn American ram ah leilung tlun pumpuluk ah kan mi le sa kan hawl khawm aw ton ding, kan sih cia khawm ding, leilung tlun ah kan mi le kan sa hlo lo ding, kan tung ding aw sal ding timi thulu thawn cutawk khal ah nasa zet cangvaih si tu ih CBA a rung kekar suaknak ah le himi cuih tumtahnak khal hin leilung tlun kan mi le kan sa hmuahhmuah a vehvai khawm a si cih tawm ih tu sun ni tiangah CBNA sung khal ah hin kawhhran denomination background 30 kiangkap hi fun hlawm aw ton in le leilung tlun ih mi le sa vehvai ton tein, hiti thei cuih thusiarsan cun, a rak karh suak. Tuihsun ah kan ram kan ruah ban lo pi, Bawipa, kan ruah ban lo sia Pathian hrangah cun plan cia si mai, thil danglam ciamam si lo tiin ka ruat. Kan ton tikah tuisun ah kan khua le kan ram Pathian in peknak par ihsin kan tung ding sal ding a si timi cui thu sirsan a voi thumnak thotho in ka vun tel ngah ve i nau le pawl in in vun sawm tikah hin ka dia ruam a zet i tu khal hi ka sim duh betmi cu Hebru bung 13 cang 5 sungah Bawipa in ka lo tan ta lo ding tiin promise in pek tikah vankau tlang tiang in laksaktu kan Pathian hin vankau tlang ah rilrawng ti hal in in tan lo ding, hmailam ke karnak ding khalah hin mangbang in in tan lo ding, in hruai vivo ding i tiamkam ram kan thlen tiang kan Falam miphun, kan Chin miphun Bawipa in in hruai ding tengteng ding a si timi ke cun ruahsannak tumpi kan Pathian in lam lakah ka in tan ta lo ding timi te run sim ka duh. Ca ka run bet ta hrih lo thum hai hruai ah ti te ti sa zaangfah ten tuiṭum ah hin MJK rak kar thawknak ah August ni 6 ihsin meeting rak ke kar thawk a si tikah Falam khuasung, Falam hnahthlak, Falam khuasa semtu nu le pa u le nau tampi hin raldonak ding hrang tangka kan suah siang lo kan nih cu a balmi tundin lamah tiin rak titu tampi an um. Thinlung ah caam zet ziang lam khal sehla, nan timtuah thlang ding tiin ka ruat. Kan Falam hi kan nu le kan pa, kan pi, kan pu Falam ah kan ruh, kan phum. Thlanmual ah an um, inn le lo thawn an um. Falam ah nu le pa inn le lo thawn a um, pi le pu a phum awnna cing in ramdang cu ka sim lo ding. American ram ah thlakhat nikhat ah dollar 1000 zekzek win a neitu pawl Falam hrangah tangka pia khat hman suah hrih lo tu kan tam tuk. Cumi hi tuisun ah ka lo challenge duh lawlaw si. Vankau tlang ral kahnak dingah kan siang lo kan ti kan rel. Tu cu kan kahnak ding si nawn lo. Nan inn le nan lo a balmi kha tung ding hram uh ti ka lo sawm duh. Falam khuasung ah laihri a phumtu pawl, leilung tlun hmun tinkim ah kan um. Na laihri phummi kha na taksa na phum tami so kho Falam khuasung ah. Kei cu Falam miphun ka si lo, American ram ka thlen tikah cutawk khatawk ka feh ding ti pawl, na nu le na pa, na pi le na pu Falam ah an ruh phum, Falam thlanmual ah an um thluh. In hoih kir sal hram aw. Lai thuanthu ah kilo cun tidai tuah a paih lo tikah tidai in ngam nawn lo in a um i tuisun ni tiang a sa khi theng hluahhlawn zohman i ei awk ṭha lo a cang. Sinthir in lamzin tuah a paih lo i a thi ve ten a taksa a thu le rim he thawn a um. Lamzin a zawh ngam lo. Nu le pa in mai suahsemnak, sulphumnak, pi le pu luruh retnak a tuah, a tawlrel paih lo tu pawl, a tawlrel duh lo tu pawl ka ti mai ding fiang ten tuizan ah cun maw cu pawl kha ziang kha ca ṭan kan la cio hram pei uh rak i nanmah lo in Falam khuapi nan laihri phummi au aw te nan pu, nan pi pu luruh au aw te thang zo. Curuangah cun ṭan suah hram ko uh. Tu cu an zaten kan zate kan ṭan tlang lo a si len a poimawh zet ding. Tu vek tundinnak i teltu caan ṭha ngahtu na si hi mi van ṭha na si. Pathian in nan pek awknak le lungpar lo thluasuah cio hram seh. Lungawinak tampi ka nei zet si. Selaw, Sialal parah tampi lungawinak kan nei timi kha a hmaisa bik ah ron sim ka duh. Famkim zet in le thumhai hruai ah, hlan deuh thuanthu Falam tundinnak ihsin in rak sim mi parah tam zet kan lungawi ti kha, sim ka duh. I a pahnihnak question kha Siama Sui kan sut ding i Jesse in a pahnihnak question tla kha in pehsak cih lawlaw ding kha ka lo sawm. Hello, Siama Sui. Ka lungawi zet i tuizan ah, si, nan pahnih rori kan kim te in tin in telpi ti. Thusuhnak pakhatnak ah kan CNDF ralkap sungin tuiṭum Falam khuapi laknak ah nunnak thap in a dotu, mah ralhmai a tawngtu pawl kan nau le lakin hriamhma tuar pawl dinhmun, tufang i an dinhmun ziangvek an si, mipi lam in ṭanpinak le bomnak, ziangvek in tluk in an ṭul timi dinhmun te, in sim thei pei maw? Hello, ka lungawi zet Pu Jesse, a hmaisa bik ah hiti vekin, kan khua, kan ram, kan tung ding salnak ding ah le ziangti vekin si, kan ṭuanvo a si timi, thulu thawn pehpar in, sim tel ve thei dingin in rak sawmmi parah a lungawinak tampi ka nei timi tla kha, ka lo sim hmaisa duh. Cule atu i, question in sut mi parah kha, cumi tla kha lungawinak tampi ka nei, ziang ruangah ti le, himi thu le hla thawn pehpar in hi, leikil i ummi, kan Falam mi le sa kan zapi in himi hi kan thei ding a mamawh zet timi te kha, a si ruangah tuni ah hiti vekin online ihsin, simfian theinak ding kan ngah ruangah kha, lungawinak tampi ka nei a si timi te kha ka sim duh. A si tuni ah, kan sim rero zo bangtukin kan khua kan ram, zalennak ding, kan si theinak ding hrangah, nasa zetin, kan ralkap pawl in hiti vekin, nunnak pekin, tikcu, an nunnak pekin hiti vekin, a si hlei bet ah atu ah, himi, hliamhma pu kan ti pei cu ti, hliamhma pu, Kawl ṭong in cu, dukhi ṭah a cangmi, minung hi tampi, kan um a si. Curuangah himi pawl hrangah hin atu ah tungding salnak ah hin, kanmah rori nih hi, ṭuanvo kan nei a si timi te kha kan Falam mi le sa pawl kan zapi in, thei dingah kha, ka lo sawm hai duh a si. Cumi a si ruangah kha, screen share te kha a ngah thei maw? Si lo le tla a ngah, screen share te kha a ngah thei ding si le cu kha, himi MJ sungah kan ti pei cu ti, tuni kan zapi in, Falam khua e duai ni a nei lo ti, a nei dah lo ti i lungawi aipuang te i, Pathian kan thangṭhat theinak dingah le, khi, kan lungawi theinak ding hrangah hin, nunnak liamtu minung tampi an um bangtukin, hliamhma putu pawl tla khi tampi an um a si. Cumi te kha, screen share te in kha a ngah si le cu in share sak ding i a ngah lo pang a si si le tla kha cu, himi sungah hin si lo maw ti, kebul kan ti pei cu ti, kebul hi, minung, 26 lai kan um. Cule kutbul hi minung paruk lai kan um. Cule mitsiat kan ti pei cu ti, mitsiat hi minung pariat lai kan um. Cule hnasiat kha minung, pahnih kan um i, cule, lu khawng awk ruangah kan ti pei cu ti, lu khawng awk ruangah kha, khimi, thluak sung i thisen lut, cule carek tang ti vek kha, cumi kha minung pathum kan um si. Cutikah, kebul kha, kan zoh tikah kha, kebul kha ke a pahnih i bultu tla an um, cule, pakhat lawng bultu tin maw, cuti ten an um i, atu hi na i in thlir rerotu pawl kan ti pei cu ti, himi ah hi ka lo sim than duhmi cu ziangmi si le kha atu kan ralkap pawl i, ke pahnih bulmi tla cu numi rori a si timi te kha, cumi te kha, nan thinlung sung te ah kha in rak, theisak dingah a ti. Numi rori nih kha cutin kan ram, kan miphun hrangah, a taksa, a pumsa, a pek awk si maw? Cumi si hinah, screen te in kan tuahmi te kha in rak zohsak ta uhla ti, cumi te si. Hitin kha screen te in kha ka rak share duhnak a san cu ziangmi si ti le kha, himi nan hmu tikah kha nanmah nih tla kha cumi kha, screenshot te kha in tuahsak uhla, ziang tluk in si. Kan ralkap pawl in, an pum an pek awk timi kha nanmah nih tla kha nan hmu ding i, cumi par ihsin ziangtin si ka bawm thei ve ding timi te kha langter ka duh ruangah kha, cutin kha screen te kha kan lo rak share sakmi a si timi te kha maw ka lo sim than duh ngai. Cule, kutbul tla kha ti, khatin khi liang ihsin hlon ṭulmi tla kha an um. Cule, kio kan ti ti, kio ihsin tanmi tla a um, cule kutzung ihsin tanmi pawl tla khi a um si. Cule mitsiat tikah kha si lo maw ti, hiti, mitmu siat rori tla an um i, himi mitmu siat rori pawl kha cu khatin kha mit laksak i kha artificial kha cumi kha bunsak ding kan si. Cule mitmu kha a siat nan kha khi, mitmu kha a siat lo nan khi khua a hmu nawn lo ti, ti tete in kha ti category tete kha a um. Cule hnasiat tla kha hna pahnih siat a um i, cule hna pakhat lawng a siat ti tein khi kan um. Cule himi, lu khawng awk kan ti pei cu ti, cumi kha major surgery tuah dingmi kha pathum kan nei i, cumi ah kha pakhat kha cu kan tuah suak zo kan ti pei cu ti, Pathian zarah khami kha a si ding. Cutikah kha atu malte caan ka lak ta ding i ti, himi pawl hrangah hi atu ah hi kan ṭulsam zetmi cu ziangmi si ti le kha, atu an pek awkmi, khimi aiawh in kha, a ṭuh kan ti pei cu ti artificial kha tuahsak thlang ding kan si. Cumi hrangah kha sumpai kha, atu lawlaw se ah hi kan mamawh zetmi a si ruangah zaangfah tein cumi thaw i a pehparmi budget te kha in langsakter thei pei maw? a tangah kha a um ding i kha, cumi te kha, okay, in kaisak ta hrih uhla ti. Oh, okay. Himi te kha budget kha kan rak suaimi te kha a si i, atu a ngaitu pawl le atu a hmutu pawl nih kha si lo maw ti, himi te kha ziangmi hmun ah si, kei tla ka bawm thei ve ding timi te kha in rak zohsak uhla, paisa a tam a mal a si lo kha kanmah i kan ṭuanvo. Himi tungding sal ding, kan ram, kan rampi kan tungding salnak ding hrangah hi, himi hi kan ṭuanvo ti si lo in ka ṭuanvo timi rori in kha himi hliamhma putu kan ralkap pawl hrang hrimhrim ah tla hi ka ṭuanvo a si timi lungput te thaw in himi i kan retmi budget te kha zoh in, na ti thei zat, ka ti thei zat te in kha kan zapi in himi khi ṭuanvo rak lak cio uh si timi te kha ka lo rak sawm duh ngaimi a si maw? A zapi in kha malte in ap sak ta pei maw ti? Cuti te a si ding i, cumi kha exchange rate pawl thawn tla hi a zapi in khi kan rak ṭuat cia ṭhehmi a si timi te kha, cumi te mipi ka lo theiter duh ngai i, cule cumi lawng hman si lo in kha ti, kan mina pawl kan retnak ding hrangah tla kha, cumi hrangah tla kha ṭuanvo kan nei i, cumi ding hrangah tla kha khi malte in rak ap sak sal ta pei maw? Himi te tla hi kan mina pawl kan retnak, Aizawl i a ṭul a sammi budget pawl a si timi te kha, cumi te kha ka lo sim than duh ngai. Cumi a si i, a bik ah tu ni ah question in sutmi kha, kan hliamhma a putu kan ralkap pawl hrangah ziangtluk in dinhmun le ziangtluk in si bawm kan ṭul dinhmun a si timi a si ruangah kha hiti tein kan hliamhma putu major surgery ngahtu kha pariat kan um i, ziangti vekin si kan ṭul timi te kha, cumi te kha, khimi te thawn kha, flyer te thawn kha ka rak tarlangtermi a si timi te kha ka lo sim than duh ngai. Ka lungawi zet. Kutzung pakhat vun hlan ding man hi damsung i ngah thei nawn lo dingmi thil a si i, kan nau le hriamhma ngahtu pawl hin hriamhma an ngah hi khawn tengawk menmen a si lo i, damsung in kuttual leisam, mi bang lo, disable ta ta ding an si i, an fapa an rinsan zetmi tla an si innsang ah mi an nupi fanau pawl in i an nufa i an ṭhumawknak tla an si hai ti kha mipi in kan hngilh lo a ṭha. Tamzet lungawi i Siamah Sui, himi thu simnak parah tampi kan lungawi, cun Jesse tla in betnak parah tamzet kan lungawi. I caan tampi ah khin kan ram si lo le kan khua kan ram kan tungding sal ding ti kan himi ṭongfang kan ṭong ve tein kan mitthlam ah rak langmi cu infrastructure ti, inn le lo kan tungding sal ding, building ṭha ṭha kan sak ding, thil a mak ding ti vek lam lawnglawng khi tundin sal timi ah khi kan rak mitthlam ah a cuang cih ṭheu. A ngaingai tein kan tundin sal ṭulmi pawl cu tu kan timi kan hliamhma tuar, mi bang nawn lo i cang dingmi kan ralkap pawl, cun a ngaitein cu himi ruang i Falampi laknak ruang i nun a hlanmi pawl i an sung le an sang pawl tiang hman ti, cumi pawl tiang thin, cun kan ralkap pawl i an thinlung an tuarmi traumas pawl, cumi pawl tiang hi tundinnak timi ah khin kan telh cih hi kan mitthlam ah kan cuangter cih hi a ṭha a ṭul in ka ruat. Cun nuncen lam tla ti, moral lam a phun kilkip in khi tungding ding timi ah khin a um ti kha kan thinlung ah um sehla a ṭha tiin ka ruat i, ti vekin caan tampi ah cu tundin kan ti ve tein kha khua le ram, inn le lo pipi lawnglawng hi kan rak ruat cih ṭheu i, curuangah himi kil dangdang pawl tla hi kan tundin dingmi tampi a um ti kha sisehla. I tu cu Sialal hnen lamah kan kat sal ding i maw? Ram le miphun tundinnak thawn pehpar awk in ti. Pathian thu a si lo le Christian view, Christian perspective a si lo le Bible in teh ziangtin a hmu timi lam biblical perspective a si lo le Christian perspective in khi malte in sim thei awla. I caan tampi ahcun mi tampi khi ram le miphun thawn pehpar awk in khi, zumtu kan sinak thawn pehpar awk lem lo vekin khi thil a fehpimi kawhhran siseh, pawlkom siseh, khavek hi an um phahphah tikah Khristian mi kan sinak, asilole Khristian dan zawng in teh ram le miphun timi hi ziangtin a hmu? Christian perspective lole biblical perspective deuh in himi thu in simfiang dingin ka lo request si cu, lungawi. Ka lungawi e. A theology zawng le hiti a Bible lam zawng ciamam i run sim kha cu kan ngai tam nasa thlang ko hi, kan hmuh dan dan khan Laimi cu kan ruah dan dan lak kha va si ko hi, kan sim awk kha le duh dan dan kan rak la cio ko ding hi, keimah ka hmuh dan te ka run sim ding. A pakhatnak ah tui Falam tundin salnak ding timi hi Vankau tlang ah kan ralkap pawl in Hallelujah ti an au ve tein CBNA i kan General Secretary thawn khua kan rak ruat khawm i Vankau tlang i a sannak hmun ah Kawlram i thingtum cross kha si lo in American ram i tavek cross a ngaingai faivar thawi tuahmi kan phun ding a si timi kan thinlung kan rak rel. Kan rak rel tikah cross pi kan phun ding i kan minung pawl, kan ralkap pawl, kan mipi suksau vak tawi thinlung thlaṭem aan hai i ummi pawl i thinlung ah hin hnangam daihnak a thlen theinak ding hi cross kan phun hlan ah cumi kha a thupi deuh sawn lo maw timi ruahsannak kha rung suak. Cumi a rung suak tikah tu fangte hi, hitawk hi Karawng i hruaitu pawl thaw khan seh ruahrelnak a um i India ram Pathian in thluasuah in pekmi doctor pakhat, evangelist ropi zet pakhat le America, Europe ram ah kan miphun hrangah nasa tak i cumi thinlung a neitu pawl thawn tawlrel khawm in kan AGS thu hin Sayamah Sui Hlawn Thluai hin in kaihruai khawm i kan ralkap hnenah thinlung sungah cross phun suahnak ding, raltlan i suksau vak tawitu kan nu le kan pa aan hai pawl thinlung sungah Khrih pekmi hnangam daihnak a thun suah ding kha cumi plan kha fehpi thawk a si. Cumi hnuah cross kha kan tundinnak le cross Vankau tlang i phun lawng si lo in kan fale nauta bik, kan hmuansak kan hmuanthlang khua an va feh tlawng hman kai ngam lo umtu, mi i rak bully hmuhsuam tong rerotu pawl thinlung tiangah cross hnangam daihnak kan tun ding i Jesuh Khrih thisen a humhimnak kan Falam khuasung a thlen suah theinak ding a timi plan thawn tu khan a ṭuan thawh a si. Kan mipi zate hnenah cumi program hrangah in telpi duhtu nan um a si len hitawkah kan AGS thu a simi, Sayamah Sui Hlawn Thluai hnenah nan rak contact thei thluh, tundinnak hrampi timi run sim ka duh. Culen in thusutmi thaw tla khan a kai kawh lo deuh cu a bang nain kei cu kan khua kan dinhmun rori kan tonmi pa run sim ka duh. Kawhhran tampi hin, himi thu ah hin debate tuah awk bik a si hi hlanah khalah seh ka kikar pek tein kei ka hmuh dan cun Jesuh kawhhran cu Jesuh i dinmi ruangpum rori a si tikah cui kawhhran cu Jesuh kehneh thlun hi kan hnaṭuan tum bik a si ko tiin ka ruat. Kawhhran in maw Jesuh kehneh thlun ding? Jesuh kehneh ka ti tikah hin Jesuh leitlun a dam sungah a hnaṭuanmi pawl ziangmi a tuah? Pulpit par i thu a simi a tam in ka hmu lo. Crusade camping khal a tuah ciamam maw ti a tuah ko ve, a tuah lo ka tinak si sawn lo in culam cu ka vun kai kawh lo ding. A hnaṭuan tam bik hi a lang suakmi hi mualpho ding pawl a humhim i, ningzak ding pawl a humhim i, mitcaw kebai zengphar pawl a damter i, mithi a thoter. Zonzai rethei aan hai pawl, zohman i hmuh ziang siar lomi, hmuhsuam zomteihmi, rialdipmi pawl a tung ding. Jesuh Khrih in cumi hnaṭuan kha leilung tlun a dam sungah Bible rori ah Jesuh Khrih tahṭhimnak a hmuhmi tintian ah a hnaṭuanmi kan hmuhmi a si tikah kawhhran pakhat cun cui Jesuh Khrih i keneh thlun hnaṭuan kha kan ṭuan ding hrimhrim a si ko tiin kei cun ka hmuhpi lawng si, ka fehpi, keimah ka hmuhpi le ka pom dan khal a si i tunah hin, hitawkah, keimah in ka dinpi ka fehpi mi rori khal a si ko ti hi, run sim ka duh. Matthai bung 25 sung kan zoh tikah hin ziang tiah hitawkah hin riantu ṭha thuhla a run sim i. Hitawkah hin khatlam zawng kan si le cu mi piangthar le vanram kai ding le kai lo ding cheknak a si pei maw tiin ka ruat i vanram kai ding pawl kha ziangmi hna an ṭuan kan sim awk ṭul lo. Matthai bung 25 sungah Jesuh Khrih in fiang tein in sim. Cumi thu ah khan ziang khal sehla tuisun ni tuisun caan ah kannih kawhhran cun Khrihfa kawhhran lawng si loin zumtu kan zate cu Jesuh Khrih ruangah kawhhran a ding i Jesuh Khrih thisen ruah zumtu kan si ruangah Jesuh in hnaṭuan in tantami sunzom pehzom ding, a tuahmi vekin ṭuansuak ve ding, a thupi ti hi a thupi zet tiin kei cun ka ruat, kawhhran kekar zumtu kan kekarnak dingah. Curuangah hin tuisun ah hin kawhhran zumtu zaten Jesuh in zirhmi thlun i kan fehpi ding hi kan ṭuanvo si ko lo maw ti hi keimah i ka hmuh dan le ka ruah dan cu a si bik ko. Ṭuanvo tumpi Jesuh keneh thlun dingmi hi kan thlun suak theinak dingah timi te hi ka thinlung le ka fehpi bikmi si ko ti te kha run sim ka duh si, ka lungawi. Si, tam zet lungawi hi. Tu cu Siamah Sui hnen lam kan kat sal ding i maw? Ram le miphun thu thawn pehpar awk in hi nunau lam i telnak hi a rak mal phah i cumi lakah hruaitu dinhmun pakhat lawng hman si loin a active zetmi le pum a pek awk zetmi, very devoted kan ti pei cu ti, devoted zet, pum a pek awk zetmi pakhat tla na si. I cun kan CNO, CNDF sung kan zoh ti vek si le tla kha kan DS ti, Defense Secretary ti vek tla nunau an si. Kawlram sungah Defense Secretary tla cu nunau hi an um lo ding ka zum. Amah lawng tla si men ding. Cun tunai tete ah tla kan hmuhmi nunau kha a tam sawn hi ṭhauhpuh deuh hi an tam. Asinain kannih kha front line rori hmanah ral do in sniper ti vek ti, bum lak le iang lak tiang rori hmanah khin an tel kan ti pei cu kan CNDF ralkap pawl ti. Cumi dinhmun pawl thawn von khai khawm awk in CNO, CNDF i nunau an telnak, women participation hi iang tiin na hmu i kan ṭha ko maw? Asilole kanmah organization sungah teh rem awk a ṭulmi, hiti mi pawl cu hiti deuh in sisehla a ṭha pei maw ti vek i na ruatmi, na feeling pawl teh a um maw timi thawn pehpar awk in thu lo sut ka duh, tam zet ka lungawi. Ok, lungawi zet, thu in sutmi question parah tla lungawinak tampi ka nei timi kha a hmaisa bik ah ka sim duh. A si, kanmah kan Laimi kan nunphung hrimhrim ah hi kan zoh tikah tuni tiangah hin numi pawl dinhmun pakhat tiang i kan vun ret ding, leadership role ti vek i kan vun ret ding timi kha cu kan cohlang a har zet lai dinhmun ah khi kan um rero timi kha cu a hmaisa bik ah cumi te kha ka sim duh. Asinain kannih Falam mi le sa, Falam hnahthlak hi Pathian thluasuah kan dong i kan danglam ka ti pei cu ti, himi dothlengnak sungah hi CNO, CNDF sungah numi pawl i a khankan dah kha tampi, tunai i thu in sutmi bangtuk in ti, participation ding kha cu tampi hmun in pek kan ti pei cu ti, hmun in pek hngai. Asinain tunai i ka sim bangtukin kan nunphung par i zoh tikah kha iangmi le kha power kan ti ding maw, treated in tuahnak ti, Falam ṭong in kha cumi te kha malte ka hawl thei lo i, treated in tuah, treated timi kha cu, cumi treated timi sungah kha setsan mi tla a um ding, cule power khi lukpaing khuih kan ti pei maw ti, cumi vek pawl tla khi a um ding i, cumi te kha atu i tung dingnak ding sal ah kha, cumi te hi a thar in tung ding salnak sungah hi kan telh thei sehla, kan tung ding salnak mi sungah hi um sehla timi te kha, cumi te kha kei ka saduh that zet mi si. Cumi ruangah atu kanmah tla Mission Jerusalem kan ṭheh hnuah ti post revolution ah hi Women's Empowerment Federation timi tla kha a rei hlan ah hin CNO, CNDF hohanak in kan rak ra ding a si timi te kha, cumi te tla kha ka phuang lang duh kan ti pei cu ti, cumi si, cumi i kan tumtahmi pawl kha cu khi mipa pawl kan, pasal pawl, mipa pawl kan neh ding, khi cuti i khi human right shoot dong lam kha si lo in ti, kanmah numi kan sinak, kan kan dinhmun ihsin kha ziangmi cin maw, ṭanṭu ngiṭu hmiah ta yi ti cumi vek pawl kha ziangti vekin si somdol awknak kan si thei ding. Cule atu kanmah CNDF kan ralkap sungah tla khi ziangti vekin si kan numi pawl kha a kakui ti vek kan tuahsak thei ding timi vek pawl ruahsannak thawn kha cumi te tla kha a rei hlanah kha officially announcement tla kan rak tuah leh ding a si timi te kha, cumi te kha ka lo sim duh ih nan question par ihsin zoh tikah cun CNO, CNDF kan dinhmun ah numi pawl ih a khankan ah tampi ṭuanvo kan nei a si. Asinain tunai ih ka sim bangtuk in ni a pe hmuh participation, cumi kha cu kan ngah ko nain, kan ngah ko nain cumi thawh ih a pehparmi kan position a yah parah kha power tin ti tikah cu power cu a si lo maw khi, khi ṭuan theinak kha, khami kha cu a mal ngaingai. Cumi kha cu keimah ih khi ka bulpak ih ka hmumi ka ti pei cu ti, ka bulpak ih khi ka khansa mi rel aw tin na ti ruangah cumi te kha keimah ih ka khansa mi a si timi te kha maw? Cu ruangah kha atu tungding salnak dingmi sungah kha ziang tla si le hmanah numi pawl tla kha khi cawimawi sinsin ding, cawimawi thiam sinsin ding. Ziang ruangah ti le numi pawl a cawimawi thiamtu miphun cu mi thluasuak an si timi te kha, cumi te tla kha cingkeng ding kha ka duh. Ziang ruangah ti le kha si lo maw ti, khimi Pathian ih sersiamnak kha kan zoh tikah tla kha numi kha Pathian nih a sersiammi cu mipa bawmtu dingah kha a sersiam cu ti aw. Cutikah kha kan zoh le cu mipa sawn kha bawm ṭulmi nan si cu. Numi kha bawmtu kha a si cu. Cu ruangah kha himi numi pawl kha kan cawisang thiam ih numi pawl hmun kan pek thiam a si ahcun thluasuak dongmi miphun rori kha kan si ding timi te kha, cumi cu Pathian ih khi numi pawl in sersiamnak a san te kha hmang kan thiam a ṭul, hmang thiam rori kan ṭul a si timi te kha himi tungdingnak ah kha si lo maw ti khi kan ideology te ah kha kan ret dingmi te kha cumi te kha khi ka saduhthat a si timi te kha ka bet duh maw? Ka lungawi zet. Sia Cung, ka run lo cuk ta. A dik lo ri, mipa pawl bawm kan ṭul lo sila, mipa bawmtu dah a ti kher kher lo ding ih a tuah men ding cu a um har phen ah ti vek maw? A si, kan ṭul tuk ngai tuzan ah hi Sia Lal ihsi thawk in Sia Cung kan ih mipi hmai ah ti ṭeng ṭeng in khawmpi ti vek khal ah necktie thawn ti ṭhem ṭhem in kan to nain mai inn lam ngai ngai ah cun nu bik cokai ah ummi kha khui ah saw ka bawngbi te kha um ti vun auh cop ṭul si. Mai bawngbi te kha hawl hmu thei hrawt lo hlir kan si. Kan right kan sual ciamco ding ti veknak si loin, CNO sungah a um lo, cuvek an in pe lo vemvem tinak si loin, channel don sang an mai ciang kan ti. An hmalak theinak lo hma kha tu hnakin kau sin seh ti a rel duh sin ka hmu ih, ka run rel duh tak cu mipa hi bawm kan ṭul ngaingai timi kha a si. Ka lungawi zet, Sia Cung, ka run lo cu dawn. Ale, ale, lungawi. Siamah parah tam zet lungawi. Ti vekin mitu siamah timi Women Empower ti khami channel nan ong tum timi tla kha ṭha zet. Ziangah tile kannih kha tuan kan ti vekin kan khalchia feh dan hi a rak sah tuk zo. A sah tuk ih nunau khami namnuai deuh maw, khami kan fehmi hman khi ziang ka ti ding. A nami, a dam lomi hman dam lo ti thei aw lon lo khop vekin khi kan si dan khi a rak si. Cumi tikah tu khuate lam malte ka um lai ti vek tla, khuate lam ih nunau hrekkhat pawl ih an thinlung ahcun mipa kha a lulu in sang deuh maw? Kannih nunau cu zianghman kan ti thei ngai pei maw ti vek thinlung hman khi anmah ten khi inferiority deuh khi an rak nei awk ṭheh. Cumi tikah tu siamah timi nunau khaisan awknak lam ding cumi vek program thil ṭha zet si. Cun kannih mipa lam tla in a cang thei tawk in bawm cop ṭul ten tla kan lo bawm ve sal pei cu. Africa ram ih neta lam ih ṭhangso zetmi ram hi Rwanda hi an si. Rwanda genocide lai hrawngah 94 kiangkap hrawngah tla cu Rwanda hi a siat dan hi a mak. Asinain neta lam hnu an tung ding awk sal hnu in nunau pawl kha Rwanda ih 60% lai khami hnaṭuantu le khavek thil a pipa kaitu dinhmun ah an von si in kha Rwanda tla hi Africa ah cun ṭhangso bik lam pawl ah an rak cang ve sal ti kha kan hmu thei. Nunau kan upat le nunau ṭha tein kan treat si ahcun thluasuahnak kan ngah ding ti kha a fiang ti kha si. I Jesse, nangmah in thusuhnak kha von peh sal awla Sia Lal hnen lam kan kat lala pei cu. Mitu Sia Lal kan lo Sia Cung i a lo suh zomi thawn a pehpar zet i cule si hnak kha hnak i malte vung cipciar deuh in kha tu cu a Christian pi lo le a zumtu pi i kan perspective ti si loin hi ram le miphun tundinnak lo hma ah hin kawhhran timi hi church denomination i a ṭuanvo si lo le a role, amai caka amai hmaizawn te hi ziang vek tlukin a poimawh timi te kha cipciar deuh in in run sim uhla. Nanmah pahnih kha tuizan ah speaker kan ti i nanmah kha nan lal bik sawn, kannih kan lal lo, kannih cu thusuhnak tete lawng kha kan hna si i nanmah kha i caan run ren tuk hlah uh timi kha ka run lo dam khan in ka run rel cia duh, ka lungawi. Ok. Lungawinak tampi ka nei. I himi thu hi tui dothlennak kan tuah lawng si loin kan santhuan thu kan zoh tikah kawhhran hin himi mipi tundinnak ṭhansonak khuasungah khawtlang nun kan timi social work lamah kawhhran thawn a pehpar lo timi thlarau hin kan Chin ram, kan Chin miphun karlak ah tampi in luah khat si. Tui dothlennak 2021 a rung thlen tikah kawhhran i kan buai bikmi hi ziangtiin himi hi kawhhran i ṭuan ding a si maw si lo ti kha nasa takin kan rak buai. Kan rung feh vivo tikah kum 4 kan feh hnu tikah rawngbawltu senior zet ka rualpa pakhat tla cun kum 4 kan feh hnuah ka fiang aw a ti. Ka fiang aw a timi cu ram sung i thuṭhimnak ah CNDF, CNO hi kan bawm a si lo a ti. CNO, CNDF tangka kan pekmi kan bawm si lo, kan duty kan tuahmi si a ti. American ummi pa ṭha pakhat in maw, kawhhran in kan bawm a si lo, kawhhran in kan duty kan tuah. Ziahte cun kanmah lala si khi bawm ti ding a um lo. Falam tundin ding khal kan bawm ding a um lo a ti. Kan ṭuanvo kan ṭuan a si. Media pawl in an ṭuanvo an ṭuan ding, dothlennak rawng pawl in an ṭuanvo an ṭuan ding. Kan zaten kan um hmun si kan ṭuanvo kan ṭuan tlang a si timi te khi i sim fiang tikah, amah cun ka piangthar a ti, a hi hlan ah Jesuh Khrih a piangthar lawng si lo, cumi thu ah ka piangthar a ti i ka lungawi zet. Cun tui kan tonmi hi ziang ha, policy pakhat maw a si lo le politic pakhat mei i si ruang i dokalhnak ruang i dothlennak tongmi kan si kan ti ahcun kan sual tla si men ding. Policy peng cu a va si ṭheh ko nain politic a si tikah a thupi bik cu tu cu kan ram pumpuluk kan miphun zaten national crisis ton a rak si tikah hin dothlennak a tuahtu pawl cun tuah a si ta, dothlennak tuahtu pawl in an rak tu cu, cumi sawn cu national crisis ti tikah cun sual khal in an thi. Ruat awla Falam khua sungah hmundang thu cu kan rel lo ding i nupinu pakhat a dai leng lai rori bom in a vun kap a zangah cun khin a ngah. Mi dai leng lai men vun kap ngah. Tlawng i tlawng zang men kap cu cu national crisis a si tikah thi le hlam a tuartu khal i naute upa ti um lo in nauta bik upa bik tiang kan khuasung zaten kan tuar, kan Chin miphun zaten kan tuar, kan rampi zaten kan tuar, harsatnak zonzai retheinak kan tuar. Cumi a si tikah hi national crisis dosuahnak ah le tundin sat kawhhran ti lawng cu si lo in pum sung i a ummi a sem pekmi naute khal in ṭuanvo a nei. Phungki khal in ṭuanvo a nei. Putar mithi zikte khal in ṭuanvo a nei. Kan thih hnuah kan ruh kan rang tiangin himi cu a run dosuak ding hrim a si tiin kei cu ka pom dan a si. Hi national crisis ah ka tel lo tiin minung tampi kan i cu ramleng ah kan um a si ti titu tla hi kan um pang tla a si thei men. Tuisun ni tuisun caan ah hin American ram ah kum 20 tlun kum 30 naih thlang ka um nain zohman in Mirang pa in ti dah lo, midum pa in ti dah lo, Chin in ti, Chin vun ti hmanah Falam pa in ti, Falam pa hmanah Vankautlang pa in ti bet lai thotho. Cu a si ruangah cun kan sinak hi lo thei lo a si tikah hin cumi kha kawhhran cun kei cu nauta bik pum sung sem leilung tlun khui tawk i um pawl hmuahhmuah khal in kawhhran in kan ṭuan ding maw ding lo ti cu hla tuk zumtu kan si kan sinak ah Pathian i ṭuanvo in pekmi kan zut i kha kan ṭuan hrim kawhhran bulpak innsang khal in kan ṭuanvo a ṭul timi, mai duty. Cui mai duty a ṭuan suak thei lo tu cu a nunnak a mualphonak le ningzahnak a thleng ding ti kha ka sim bet duh. Cun kan run bet ta duhmi cu Chin miphun lungput ah hin ka ti mai ding. Missionary kawhhran kan din ve ten kan tuahmi cu Bawipa Jesuh Khrih in Matthai bung 28 sungah mi hmuahhmuah ka dungthluntu va siter uh timi ramthim hram i mission hnaṭuan ahcun kan cak lawlaw. A hleice in cumi ah hin Falam miphun pawl hi zawi kawhhran ka ti lo, Falam miphun hi missionary hnaṭuan ahcun kan cak ta rori si ko. Thuṭhimnak ah keimah ka nunnak ah ka run sim ta ding i Francis thaw tlawng kan rak kai tlang lai, Bible tlawng kan kai tlang lai, tlawng in tangka 50 suah ṭul ti 50 ka va dil i ka nu tangka 50 ten ṭhen aw ka ti, ka nei lo i ti i a thaizing a CCOC an ra i 20,000 a rak pek i tu tiang ka hrilh thei dah lo. Kan dungah ka sal sual na CCOC pawl maw keimah ha Pathian hnaṭuan deuh ka ti kan dung tiang ka sal sual ai si. Kan miphun lungput, kan mission lungput. Cumi i hnaṭuan ahcun FBN cu cutawk sawi mi cu khi pada maw lamu maw Kawl khi ka ti ṭheu ringring. Kan dung Malaysia tlan ka sim i Kawl thlarau maw Lai thlarau ha a man phung deuh ti ka sim kha maw? Khami lamah kan cak, kan mission lungput rori kan lungput hi kan ruah ṭhat sal a ṭul tiin ka ruat. Khami lamah cun kan cak tuk lawlaw. Khi ramthim ramthar hnaṭuan ahcun kan cak tuk kan nih hi kan kawhhran khal in seh, innsang khal in seh, mimal khal in cumi kha vanram kainak lamzin bik hi kan ruatmi cu a si mang maw tiin ka ruat. I Matthai bung 22 cang 39 Bawipa Jesuh Khrih in na innhnen nangmah na duhdawt vekin va duhdawt aw. Himi te run sim ve aw, fiang hri ka duh. American ram um pawl in kan innhnen cu midum mirang pawl hi an si an ti. Kan Jerusalem cu American ram si ti kan au ciamam. Kei cu ka let khan thei lo. Indianapolis hi Chin Naypyidaw ti vek, Chin Jerusalem te ka ti thei lo lawlaw. Chin miphun pawl in Pathian in Indiana suak ding in rak tuah sa kan vun maw rang ning kan vun tum in maw suak ding si. Asian hitawk ah Pathian khuakhannak ruang kan um, kan innhnen cu zo si. Farah zonzai duhdawt lainat zawnruatnak lainatnak hnaṭuan hinah cun kannih hi kan tlasam lawlaw. Harsa zonzai tuamhlawm, hmuansak hmuanthlang tihang coih, rilrawng tihal pek pawl kha Pathian hnaṭuan ah kan ruat lo. Kannih miphun hin Pathian hnaṭuan kan ruatmi cu, a tawi zong kan sim le kan theithiam ko, Baptist ka tinak sawn si loin CCOC hnaṭuan, Bible tlawng ta cawm ti kan ruat. Kan lungput ka vun sim bet ta ding Bible tlawng ta cawm ti thu ah 2015 ah Paletwa ka tlawng mission in. Cumi ka tlawn hlanah Lairawn Laitlang ah pata ṭuantu kan hawl i M.Div ong pakhat hmanh pata ṭuantu kan nei lo, kan daih aw lo. Francis pawl le an tlan hlo thluh. Cucu si, M.Div ong ti si lo, BTh ong hmanh Falam le Lairawn Laitlang ah kan nei lo. Cumi lai ah Paletwa ka va tlawng i M.Div a ong zomi an GS pa i simmi maw? 2015 ah M.Div a ong zomi Pathian hna church i hna pata ṭuan lo minung 25 kan nei a ti. Hnaṭuan an nei lo tuk i M.Div ong zomi zutama tla paruk kan nei i ti. Cui minung 25 pawl a cawmtu kha, minung 22 cawmtu kha Falam mi an si. Kan theithiam ko ding. Kanmai Falam ram ah cun M.Div ong Bible tlawng pata ṭuantu ding kan nei lo. Mi ram ah cun khi kan lungput, kan mission lungput kha maw? Mi ram a si lo, Paletwa ka ti duhnak ca si nain ka tahṭhim duh san nan thei ko ding. Cun kan innhnen duhdawt le mai hmuansak hmuanthlang, tuamhlawm le kilkhawi, mai khua le ram kilkhawinak kan tha kha, kha Pathian hnaṭuan i kan ruah thei ding kha kan lungput kan thleng tengteng a ṭul timi te khal kha, run sim bet ka duh. Cun kawhhran hin kan dung Malaysia khalah ka sim i a hrekkhat tla phundang deuh tla an run zuat ṭheu i, an run ruat ṭheu i, thil ṭha lo do suah hi kawhhran kan ṭuan, kan ṭuanvo tum bik a si tin kei cun ka ruat. Bawipa Jesuh Khrih Matthai bung 22 cang 12 cang 16 sungah khan Jerusalem a lut ah khan biakinn ah a dungthluntu pawl in, A va lut i biakinn hmai mina va ti dam ding, mitcaw kebai pawl kha va ti dam men ding si ko ding ti hrawng khan an vun ruat. Nidang pung hmanah a san Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem biakinn a lut ve te khan kan Bible cang sung a fiang tein kan hmu ko. Cabuai a linglet thlak thluh, an thil zuarmi pawl kha a siat bal. Ti duhnak cu khatawk in tuahmi kha zumtu pawl i, Jewish zumtu pawl an rak pekmi, thlaihnah thlairah an suahmi, tulai dan i vun ṭong seh, sawm i pakhat an rak pekmi, mission hrang an rak pekmi pawl kha khatawk i rabbi pawl khan an hmang siang lo i Jerusalem pulpit hnuai ah an pen thlen ti si kha. Tuihsun ah kan kawhhran pawl in, pata in siseh, kawhhran upa pawl in, ṭhen sawm i pakhat rak pe uh law, mission hrang rak pe uh law ti kan au ciammam mi a hman suah cu kan siang nawn lo. Kha vek kha kan si thlang ko lo maw, tui Jerusalem biakinn vek kha. Pata lak kha pek ding khal siang hlah. Kan fun thet thet, rak suah uh law, rak suah uh law tin biakinn in kan in an rak suahmi a hlu siar cun taima nasa Jerusalem temple i rabbi pawl vek kan si ko. Cumi thil ṭha lo pawl kha Jesuh Khrih in a siat bal thluh si. A let thluh si. Cumi cu Jesuh Khrih hnaṭuan so kho. Curuangah thil ṭha lo siat bal hi kawhhran i hnaṭuan a si lo tin kan ti thei ding maw? Jesuh Khrih cun thil ṭha lo hmuahhmuah siat bal thluh. Kan thinlung, kan khuaruahnak a ṭha lomi siat bal thluh ding. Hmaisa ka run sim zo, kan thinlung thuah maw? Uknak a ṭha lomi siat bal thluh ding. Ruahnak a ṭha lomi hmuah siat bal thluh ding. Thil a ṭha lomi hmuahhmuah dosuahnak dingah Jesuh Khrih in sangka a ding men in kha nan cabuai kha hlon thluh uh law, nan thil firmi kha suah thluh uh law tin a ti lamlam lo. A puan, movie kan hmuh kha, a puan sep thei pathawp in a sep i an lai leng maw thuro maw ong a dawi thluh. Curuangah cun thil ṭha lo dosuah hi kawhhran i kan ṭauan, kan pom le pom lo cu thukhat Jesuh Khrih cun Jerusalem temple sungah a tak rori i khami Palm Sunday ni a tuah i a hmuhsuakmi si ruangah kawhhran hin kei cun thil ṭha lo a dosuah ding cu Jesuh Khrih keneh a thlunnak si ti hi ka sim bet duh. Cun pakhat netabik ka sim duhmi cu kannih kawhhran hin kan ṭong tam bikmi cu kawhhran hin kan ṭauan cu thla camsak dingmi a si timi kan ṭong si. A theology lam sawn si lo sawn a tak cen keimah ka hmuh tonmi kan Chin miphun sungah Bible siar lo in thla cam tam tuktu pawl khi hlimsang an suak. Bible siar lo thla cam tam tuktu pawl hi hlimsang an suak thluh. Thla a cam lo i ca lawnglawng, Bible le ca lawnglawng a siar ringringtu pawl cu ka ṭong an ngai thei, ṭong kan Laimi kan fiang theinak te ka run hmang ka ti duh san cu si lo in te. Laimi pawl le tawi zong kan ṭong bik, liberal ka ti duhnak si lo. Bible thlacam lo i Bible siar, ca lawnglawng siartu pawl cu Lai dan te cun Lai piangthar ṭong ka liberal an cang thluh, kei kan fiang ko ding. Liberal ka ti duhnak kha maw in theihthiam sak hram ko. Curuangah tuihsun ni ah hin kan khua le kan ram a hnaṭuan ding tampi karlak ah kannih cu thla kan rak cam ding. Mi fa cu va thi hai seh. Falam khuasung kang hluah lo ko seh, Chinram kang hluah lo ko seh. Kannih cun an funeral ah thla kan va camsak ding, thlanmual ah kan va thlah ding ti vek san sin ka ruat. Thla kan cam lo ding ka tinak si lo. Thla kan cam ding kawhhran hin kan cam rualrual in a tak hi kan ṭuan suah caan si. Laimi kan ṭongkam i dik lo zetmi cu thla ka lo camsak ringring. Kan camsak lo pi, kanmah i hrang hman cam paih lo lak lai ah thla ka lo camsak ṭheu ti hi Laimi rawngbawltu khan seh, zumtu kan zaten kan ka suak si. Cun ah tui caan ah hin thlacam caan a um, thlaici tuh caan a um, ṭuan caan a um, tui caan kan ṭuan caan a si. Thla khal kan cam ding, Bible khal kan siar ding, kan ṭuan ding, ṭuan caan rori a si. Daite let paih men i um caan a si lo. Mi daite let paih men i raldo caan i inn lam i daite let paih men i thla ka lo camsak ko, parin paoh rak cuantu kan si ahcun kan mual a pho ding. Curuangah kawhhran hin kan mission lungput khal kan thleng thluh a ṭul, kan mission lungput kekar dan, kan hnaṭuan dan khal ziang ha si. Tui kan fehpimi hi ṭhenhra ṭhenkhat thum a ziang maw ka rel lo ding. Cutin kan fehpimi kan ti a dik bik i kan ruatmi, kanmah i kan ruahnak menmen si ko. Jesuh i tuahmi sawntu kha kan zoh sawn ṭha maw timi te hi kan mission ah ka run rel duhmi si. Ka lungawi.